Waiaina mua. Waiaina mua. Le swafol tama, malealo, maleanganga pa ia. Ia fatasi le lima auto. Tātou mua ia mua oi lo tātou tapa au le lang. Lo tātou matai. Tātou lufi lufia nei sakala meta pa ia. E momoli ela tātou whaftai. Lo tātou atua. Ilana mea lofa le Afioga le Tiakono. Le sa vae malima, mo lana tala lelei, inu umala alafanga i matanga alwenga me e kalesia. Le uatini pa o le uto i peo fai vai vai, ilana ngā alwenga fa atalai fa misionale. Le ua whātou whāle e kalesia pa ia nei. I paia. Whaftai le whaletua ma le no whaano. Ai pule lava lo tātou matai. Ia whio mai la ia ma liu mai. Su mai. Whio mai lau whionga le tamāle motu. Whionga pā tele pe telo une, ta mā pule foi o le tātou mtanga luenga nei. A whio mai la uos taulanga, le nofo a tofi, i matanga luenga e whio se o tātou pule anga, wha ake e pekopo sa moa pia. A whio mai, le vasengo Tiakono, la wa whionga le tai fono mo lo tau lau lau, le loa loa ma lasi lasi o Tiakono mo tau whaletua a whio mai. Pa ia o le au whainga luenga ngā lulua le vasenga visosoani, ia ma lo le tau whaiuso, ma lo le alofa. Au ngā whāpaia le atua, whionga i tamai taisa a whio mai. Whio mai sunga i whawhengainga e kalesia e whia. I nei lo tātou nu lo tātou i tū malo. Wa mamalu le so, tau titi whaitama, tātou so o tau au, e tongi le tātou talo tui le langi. A wā, se whaamanianga, se potu mānei o le langi, e ka angulu e le whionga le Tiakono. Le pa ia, le kalesia la whanga nei, la ua whionga le tai fono, ma lo tōlu au lau, lo ma lasi le no whaatofi o le tātou e kalesia, i paia, ma lo le tausi Tiakono, tofi whengainga. Ia, ma lui puenga e pule lava le tua i lana foai, o ia foi e toi ave. Ia, tupo mai e wā whio mai o tātou nuu. Malo, whio mai foi le au whai pese, a le kalesia i wanta seni sa fotu, ma nei avi ingo le tua. Ia mai la ia tātou lima, whaia le nei taulanga, a wālo tātou uso le tau tuangane, ia. Ma ngai o le vai aso nei whaia le aso le tātou tamā. O le ala vai tono le valu aso le octava o le
e seta po le toe tū manu malo. Toe tutu mai le au whātua tua o na le manu malo ke liso. E poko askivi e ola e poko fo i e mariu. Whekau i kaunguru ki kaimi ngai. Sau mai le kape nganga le vai a sasiri. Ia. Sau er ngai kaimi. Ia. E mua laun tātou to ele ma whāto ese. O le niani a leu mani se o tātou Tiakono. Le ani a leu mani lape. O le la a inga ma le whaletua. Ia. Le a whaini se o le ekalesia i paia nei. Ia. Ngā o le atua e whaamangalo i tātou. Tātou whongo le whaamangalo ngā le atua. Ia vea i tātou malawa o suli o ana sākala me tapa ia. Le luma o salavalas. I le maliu o le tātou whaaola le la au o le koluse. Au avea le asau o tuana. Le asau le manu malo. O le toetu manu malo. Na tafa iata. O le malama i lo soifua ma lo wola. Maua lo tātou whāmangalonga. Maua lo tātou ailelang. Ia lofa mai a te tātou le tua, e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angsala, ma tai tātou i le ola e whāwawau. Lala mai lalo wala watu man
whāwalo le pia mai a Martin Terry, le Saudina, le Faaofo o le Papiso. Whamanatunga le whailonga le Papisonga, Afioga Tiakono Sitivi Misilei Faaofo. O le tali mai ai, ia vi ia le tua le tamalo tātua li o Yesu Keriso. E whamanuia le tua le tamalo tātua li o Yesu Keriso, o le tamai ona le alofa muti vale, o le tua fo i ona, o le whaamawhan whananga uma, o le nat whaamawhan whana mai a te i tātou, i lo tātou kuapua ngā umalawa, ia tātou mawhai ai, whaamawhan whanaki a te i lātou wa maua, se tasi lava kuapua ngā, i le whaamawhan whananga, ma whaamawhan whanai tātou e le tua. Ia vi ia le tua le tamā, o lo tātou li o Yesu Keriso. O te sausa wino le tino maleu, o le Tiakono Sitivi Misilei Faaofo i le vai. Whamanatu ai lo le Papisonga, o whai mai el apostolo Paulo, o i tātou nei uma le Papisoina ia Keriso o Yesu. Le Papisoina i tātou i lona maleu. O te tanu whatasi ai tātou mai le Papisonga lona maleu, ia tātou sa vavali i ola tu e fua ta ina. E pei o le tu e fua atuina mai ai Keriso, na ie uoti i le mamalu o le tamā. A whai, ma whātasia i tātou i le whātusa o lona maleu, e whāpefo i tātou i lona toi tu mai. O le aso le Papisonga, Afioga Tiakono Sitivi, a vele upu o le ali, fola lo Papisonga, ale upu foi lea na ta ia lai ui o lo soifua, wa o Yesu le ala ma le upu moni, sa valaulia uia ma tofia ina, ma vema au ona e fola le upu, o lea e pe whamanatu ai le upu o le ali, sa ia fola ina, lono tofinga au ona ti akono i le lua le tua na valaulia i o ia. Sitivi, o Maria, rona losa lio, sa whapenan whautua ma tua lalo i lau ngā luenga. Lai tue whamanatu ai, lana ngā luenga sa to umanga li tinapa i o Maria, wa ule au ngaleli. Le sa whapenana e fia iai, ma e aisi ai, yana whamalianga mana puipuinga. O lea, tue whamanatu ai lo soifua te talo i le ngā luenga o le Tiakono. Le aso le Papisonga, na vele whailonga o ia pai. O le whailonga o le mama ia, ma o le petalo foi leo le kalesia, vele le iaso te whamanatu o le Papisonga, i mama pia lava oe a wale aso o lumanai, i tali suwanga na ai le ola e whaavavanga. I le aso le Papisonga, la vele moli o le pasikati o Yesu le malmalama, o le malmalama le whapenau ta ia lai la whainga malama. Pa le malmalama foi lea na engalue ai, ma mamoli nu mafio anga, e tautu ai mau auna i le tua. O le malmalama o Keriso. Whailonga ni seso, o saumanongi, o le aso o le Papisonga, ta manawa atua i le tua i atu oe le sau, o oe, o le atali o le tua. A o vea fo lau ngā luenga tau tua le kalesia, o se umanongi, ma se saumanongi la whai ngā taulanga. Mea nei whailonga wa aia o le seso, sau ina ai, o se whailonga lau taulanga ma moli i le tua, i lo so e fua au auna.
ma le whalo alo e wala aura tātou tūtūlai. O le vinga le tua I mea au pito alunga. Ia tātou tatalo. Le ali e whaafonga mai a mātou talo sanga. A wao no le toe tuola walo mai le oti. O e fo ina mai ai mātou le whātua tuola. Ia e whaamalo sia lo mātou nuu. Lo mātou ainga i le whaamoe fau. A wao le mātou uso le Afioga Tiakono Sitivi. O le na wai ilona toe tu. Ina ia mausali o ie le whaamoe. O lo mātou whai unga. O lo mātou taununga. O la mātou o le ngalea. O no ke li solo mātou ali. Tusia romalo nam tau pelima. Tato fola fela fola id fa epes ful malfitu. Fa wau le luas ful matasi. Ol matua. Wasilsili lava le alo fatu no. Ino fatele ina le angasala. Romalo nam tau pelima. Tato fela fola id fa epes ful malfitu. Fa wau le luas ful matasi. Awa fayo le toatasi na malo ai le oti le angasala le toatasi. E silisili lava na malo maola e wa mawale faula I mayo le alofa tunoa. A tua ma le me alofa le ami o tonu leo. Ono le toatasi o Yesu Keriso. O le nei foi, fa peyo na fasala ino tonga tau malava I le angasala e tasi. E whapea fo I ona tau ami o tonu ina o tangata umalava I le ami o tonu e tasi. La tau te o lai. A wa whapea ona avea maangasala o le toa tele I le ana ano tangata e toa tasi. E whapea fo I ona avea maami o tonu o le toa tele I le ana ano o le toa tasi. Na whaopopo ina fo I le tula fono ina ia whatele ai le angasala.
Peitai, ua silisili lava le alofa tunoa, ina o whatele ina le angasala. O le nei, e peio na malo le angasala e o i le oti. Whapea foi na malo le alofa tunoa e le amiotonu, e o i le ola e whabavau. I lo tātou ali o Yesu Keriso. O le upu a le alii. O le ali, alo le ala mamoia, ele ai se mea o te mativai. O le ali, alo le ala mamoia, ele ai se mea o te mativai. Te whawhoi sia mai lo anganga. Nā te taitai a te au le alo le amiotonu. Ona olo na suafa. Te fata si mau Alala malototo E fama fana fana ina iau
Ia vatasi le alima o tou. O le folfolang mai le vingilia pa ia luka. Tolonam tau pue luas ful malfa, folo ron foi pue tols ful malilima, pa wau i le fas ful maleval, o le matua, ua tatau ina tingau le keriso, ma toe tu na ye woti i le asu tolu. O i lau foi ua la wha matala atu mea na whaia i le ala. Mona wa iloa foi o ia e ila ua, ina o tofi le a reto. Tau tala i lato ine mea, a watu mai Yesu lava i o lato luma. Ua fefefe i lato, ua matua ma atatau lava. Pate i lato o le anganga ua lato vaai. Fetalai atu foi o ia i ate i lato, se ale mea ua outou atu vale ai. Se a foi e tutupu ai masalo i o outou loto. I outou vava ai mai i o lima ma uvae, a ua ulava le nei. I outou tango mai i a te au, ma i a vava ai mai, a ua o le anganga, e le ai sona ano manivi. Pei o au nei, ua outou vava ai i ai. A o lei taritonu i latou, ona ua oli, ma ua ofo. Ua fetala i atu o ia i a te i latou, o inei ea ni a autou mea e ai. Na latu a vatu ai le i a te ia, se fasi atunu. Wa tango o ia i ai, ma tau mafa ai i o latou luma. Wa fetala i atu o ia i a te i latou, o upu ia na ufai atu ai i a te utou. Ina o iai i a te utou. E te tau ana taunu o mea uma, ua tusia i a te au i le tula fono a Mose. Ma le au profeta masalamu. Ona te tala ina lea e ia o lātou loto, ina ia lātou langona aitusi. Ua whetalai atu foi o ia i a te lātou, ua whapea ona tusia, e whapea foi ona te tau ina te ingao le keriso, ma toe tu na ye woti i le asu tolu. Ina ia tala ina foi le salamo, ma le whamangalo ino anga sala, ina uuma i lona ingoa, e amata mai Jerusalema. O mori mau foi o tou i nei mea. Ole talalele ale ali. O le vai aso le ngei, o le vai aso le kala fia. Au kilo, i fai kaunga uma o le evangelia, o salama whakaliai ma whakaunga mua. O le kala fia lava e whasingo, le mea lofa o le kua o le malama o le koe ku. Afe mai lol ma ka vale bolo, e kumul mea. Le ale mea nga kupu la ngonga le fia. Whakalofa le awos kaulanga, e ma eu foi, e whavangoa le kaimi, e apuki ai le ka ua le kako whaivalo filima le ngei kai au. Pakele ka sio mai palauli. Paul afamsanga mai sala ilua. A meko maile, me ngoko ele la.
fionga pakele siolo. Mai sa foku la fai. Oi. Ianga o lea enga material ka mawhanga o makanga luenga ngei. Le mwhai lavanga ku ua wa leanga mafuka ngei. Se o mea ngei e lo ai a inga. Ka kou Samoa, ka kou ke whai a lava le upu a Jerusalema. E susu e lava le whai koa, mau kilo. Ia le whau sila mai lau o skaulanga. O le au pongisala fionga le kamal moku o ngol ku ua o le malo. Se kasi o le o langa team le fionga e askivi. Ke mga oanga kama kaimi e whaalua i koa loke loe a wale umile launga. A maka le ngā suenga whaamiso ngale Yesu. A maka i ngā saleka i Galileia. From the very beginning, ngau kilo lava le maka o le afi, o le au kilo lava i Jerusalema. O Yesu a koe whaikaul ka ko evangelia, e alu lava, o la e alu ngai Jerusalema. I el kaime ma Yesu pe a whai se malo longa, e o. E ave ko inga, ka maali im whai launga ma ave le au. E ave a ui whaamsingo. O ki maliu, kala uma ia nga whaamakala me le nga kupu le Holy Week. Ale kala, ale au soo, e le kupu ngā mea o le make ngei. Won't happen. We're here. Ia le kupu lasa. Le kupu le. Ai ngā ka penga a ka kokoeonga i evangelia e wha. Ngā o sāwa vari mai ai o Jerusalema, ka penga i Yesu, le a vaenga lea. A le whaua koe ku, a ka ko kikilo evangelia. E ke ia le ku o Yesu, le men ku pala ai mai, boyo le iku me le. Ie, kango Yesu whai le mea o ngei le mai, e se ko. Whalai e lengi ngā koe ngā pōcho u. E prove ai e le o se iku, e le ainga iku. A whai le amakanga, ai koe ku Yesu, koe whai whalanga luenga. E ka penga, le mafkanga ki ngā, ma le ko sfululua, surkasi war kaimile lenga, o le se iuka pe ar ku awa ngai paia lenga kau iuka le. Ka penga, le ar mele koe whai. Oa ulea, ole me elenga o kalangoa koe o kako o mai. Kalango le vai o ritana o kako pasi mai Samaria o whamangaku le melea. E kupu le Holy Week le vai a sasiri. O ke kinga inga e whaasa kaulo. Ki kilo lo iku, ki kilo iau lima. E whaapea kako poa le maeu o me whai ele kua mo kako. E amen na warkaimine. E kukupu lope fea ngalo umaleanga leo le kua. E ngalo e alva yasonge ngalo e kala fia. E poko skive e ola e poko e oki. E oki le vai kaime o le ka penga le vai asasit. Fala wasi i le vai aso e ka o le vai aso le kala fia. Ka ko e ka ui ka uma wa koe ku mang malo ke liso. Le fo wa koe ku skivi. A wala ka ko ke kalo mo skivi, a kalo mo farkua man ngofa halo. Because they continue the journey o skivi la wa map. Ke le masanga skivi ngale, hai, o fionga. Ango wa ai ala po. O makou kulo lava le awos kaulanga, e fionga ki a kongo mfarkua, sunga i whawhenga mangai o la kou farkua. O la ului mo kako. O le waa
ma le ipo ka ko ngaluenga soifua maloloinga. A koe sau se kofi i paia. Fai mele supo le lau pele. O le arko inga elengi o le arko nga pisupo lau pele. Le au whenga luenga. Le anga ka ko wha mawai fo i a pale paia. E le se mea maanga ia le o ka ko uso, ka ko kua ngange ma ka ko kua finge. Alo o fia fianga ngei aso le vai. O lo va e aku le ko o kele o la o skaulanga le vasenga o ki a kongo. Ia vai le foi o le ki a kongo le nga fai kau o kama ia pia. Mai oi ma unga mangu ua usala. Mele me ka o le lofa. You know. E o mai pe a kupu mea nge. Whafkai la vai la wa whionga kai fongo ma le vasenga o ki a kongo. Wharkua. Whafkai fo i sosoangi leo i ko kai fongo. Wa alua i kua kou kai fongo kalunga si kia i makau kuia pia. Ale lu ile mo kako. We look after ourselves. Kala fo ile ngā le ngā whai. Ia le la le skivea. Ale kangi le wharkua le iai. E umangengei kai au o kalwhainka. Ai sea. O lewa ai aku le la po o ka angunu mai o le pikola. Ka kou ngei. Ku ia mā kou pākele ngā le whio kia. Kongi le pū uma wai le inkai ko lua. A o ka kou ki a kongo msosoang. Fai wha lei ka kou kai ko lua. Look after ka kou kai ko lua. Fai po lesi kai au. Po lesi le uli. E umi ai le ola. Ngā maliu los kiwi o kango fiu su e ia kau. E ke manga o ke fia come close. O le kele au ka kau kalangoi. O skiwi e anga malu. E alofa. O e wha mangano. O le alang i sivi kuke koe kalangoi. No. O le lui foi ngā o le ista. O le ista o le ale ista. E le o le fia si o Yesu un kau e le koluse. O le alofa. O le wha mangano. E ngā whai, i le savali, o le file mu, o le anga malu. O le kalanga, kala ume ki a kongo ngā o ngai mō maskivi. E umo fisili wharkupe, mo i umangai kala, mai anga malu. Se longa e aiwo le anga malu, lo Ia, kulou lawal pa ia o ngu o le akua. Se whai ala ukala i ki a kongo ma. Fai kekele ai. O lea pea le kolesterol lea nga mai ai lea. O wala ngao. Fai ko kolesterol vai fa lei. A wako pua fai fa fikai ko kango pengal pua ku fai kanga ka aulo. Ai lo le wako ai ngele alanga e umalma singo ai ngai mama ai mea nga. Ia e le se oke o le lui mo kako. Pa ia, e ingu fuala au kai au sa wai ko ingu le uri ko ingu le fef. Wa kipi lor fuala au. To fai na oe to fai. La wa fionga farkua, ia. O le mea fo ir kula fonga e sanko e faisko o lor farkua. E fa, waka le ilo le kele o kako kula fonga. Cancel mga kula fonga ko e fai so ko lua fai so ko lua. Ele lenga a sa wele lo fai kamai ko kia i fa. Ai fa le kamai. Ia malole le o ngalwenga. Ele ai ma so songi poski a ko ngo se lau paseng. Al ka ka fai le fa ku mo ngalo. Ka ka ngai muki vale ele lo fo le kua. Tama male alo male ngang pa ia. Tātou te talo, mole ngang o lo tātou te māpaia, paao le kalesia, e mapu atu lona nganga i aolofa, o lona li i whaola o Yesu Kiriso. Tātou te talo fōi mole nganga o whamawhanwhananga,
o le kale sia o au le lolangi, e maise o le au kerisiano, o le tātou o lenga lea i le ali. Tātou te talo mo i lato uma, o mia le to finga taitai, o le tātou o lenga lea i le ali. Tātou te talo mo se file mu, i lalolangi atoa, i tono si o tātou malo, tono nei o tātou Afioanga, o nei o tātou ainga. O le tātou o lenga lea i le ali. Tātou te talo, mo le whainga malanga si o tātou uso, ia Steve, ia mapu atu lona nganga, ia awa lofa o lo tātou o tua. Pa mawhanwhanaina le tina o le ainga, le nofo alo, a ainga ngalua, ia e maisi o le mitanga aluenga, ma le tātou e kalesia ma le Afioanga nei. O le tātou o lenga lea i le ali. Le wheau o momoli mo i tātou i le nei aso, ia vea le wheau o le tuetu, whaaloto tele inai tātou, i le tātou savalinga wha le whātuatua. O le tātou o lenga lea i le ali. Tō whātase o tātou mō moonga ma le whautua talo le tina pa ia se o lofa le sina. Te ngāle a ngā lofa o ilo mato whiola lo.
o le tua i o tautana i tali leia la tātou taulanga. E le tua le tamai ona le mana uma. Le ali e we tu fata sia mātou le nei sakalameta. Ona le alofa ma le whamangalo Iesu Keliso. Ie talia nei me alofa, ma ie talia lo mātou uso. Le Afioga Tiakono Sitivi, i le mamalu o lo malo, a wā o ia o le ali, mo le whaavavau lava. Ia fatasi le ali i moto. Ia fatasi o ia maroa ina sia i o toloto. Ua fatasi ai la sawine oni. Ia tātou whaftai. Le ali lo tātou atua. E sanu, mawasa saunea. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo si malava. O se mitanga whaia e moi mātou. E whaftai a teo e ala ia Keliso. Ke liso le na toi tu mai le oti, ta whaata o lo mātou wha moi moi le toi tu. O le whano no le oti, na tupu ai le folfolanga fia fia, o le ola e wha vauleli ie. Mo lounu wha tutua, o le ola wa suia, e le i wha umaina. A oti le tino lo mātou no whanga, wha lalo nei, mātou te maua le no fuanga whavavau i le o langa atari. Ma fuanga ia mātou whātasi maangelo, ale kangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whaitu mau, o lovi inga. Le alie we matua pa ia lava. O oe o le punanga o pa ia uma, a wina mai lo wanganga e wha pa ia nei me alof, a vei la tomo i mātou, o le tino ma le toto, o lo mātou wali o Iesu Keliso. Au le tui nato ia le oti na ia tarie lo na lava malie, na tango ia le areto ma vatu ia te oe le whaftai, tofi e ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I naftango fia iai o tou umalava ma ai o lo tino le nei e foi na atu mo o tou. Mai ale tau mawhitanga na tango i leipu. To e watu ia te o ele whaaftai ma le vi inga.
tu watu le pulo na so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malava ma whainu iai o le ipule nei o lau totu. Toto le whenga inga whau ma le whawawau o le whamalingina ia mo o tau ma tangata uma mo le whamangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i atea. O le misteri o le fatua tua. Whamantunga lon maliu malona toi tū mātou te moli ato le tamae, le nei a reto le ola ma le nei ipo le whaletanga, mātou te whafta i atu i ato e, wai alo iei mātou e tutu i o luma, mau auna i ato e, fe soso an mai a mātou uma, o e wa mātou whaanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whata stasia i mātou, i le maftanga e tasi le nganga pa ia. Le ali ie manatua lau e ka le sia i le lalolangi atoa. Ina ia mātou ola i le alofa whātasi ma epikopo uma o lau e ka le sia. La mātou epikopo ia mau sese vito lio tui maleitua inga sa uma. A manatua lau wauna ia Sitivi lena e valawina mai le nei o langa. I le papatisonga na o tia whātasi ma keriso, ia whapena fo na mautofia i lona toe tū. Ie mantua o mātou so matua whāwhine, o fwoi antu lo lantu malolonga man whaamui moe i le toe tūwae. Ie to lio i lantau whātasi mtangata mali ni uma i le malamalama o lau fio. Ie alo whamai ante i mātou umalava. Ina ia mātou o ngā mātou te wai whātasi, i le ola e whāwhawau, ma ria tina tāu po o le atua, o Iosefu po ia o lana tane, whatasi bala wa apostolo, pe telo ma paulo lo mātu surfanga, ma le au po ia uma, o e na lātu whātino ina lo whiringalo i tupulanga uma. Mātou te whia vivi i ma whane ne whatasi, ma i lātou lau o whia lātu i lo walo o Iesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi ma ia na ia te ia, i le maftanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma malu ato wai lau a fio, i le whawawau, whaawawau lava. Tātou talo ma le whalangolango le tama, le te talo nāua o e keliso mo i tātou.
Tave ai mātou le lia mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Le ali ia Yesu ke liso ne whai atu lo au apostolo. O te tu watu ia te o tau lo filemu. O lo filemu o te foa ia te o tau. Awane e sila sila ia mātou ansala. A le whātu tuola we kalesia. Au mai a mātou le filemu. Ma le tase o lo malo. Leo e soifua i le whaavavau lava. Ia ia tau tau tu mau le alofa o ke liso. Tātou whasoa i le file mua o ke risu. Pauta ia Yesu ke liso. Lena toe tu manu malo i le koluse. Lena te ave seanga sala le lalolangi. Amu ia o ema wo valaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Vea tino malitoto ke liso maua umai tātou le ola e whaavavau.
ia tātou talo. Le ali ie, le tua, ia vel maliu ma le toe tua ke liso. Le ua mātou whaamaluina le nei tali swanga. Ia maua e le Afioga Tiakono ia Steve, le file e muo le olanga, i le ainga e whaavavau. O le mātou o le ngalea, o no ke liso lo mātou ali i. Le tua le toe sauninga i tātou mua i whamawai ma le uso o le Afioga Tiakono Sitivi ua maliu e whaino atu ai lo tātou alofa i ante ia e whi whamawhana i fo i tātou ma whi whamalo ai i le whamoe moe ma le mauti noa. E toi fantasia i tātou i le alofa o ke viso manu malo, mo toi lalo ai le oti e whaavavau. O le tali, le ali ia e manatua, ua peo le fuefu, ma le fulefu i mātou, e peo le mutio o mātou waso, e peo le funga o le vao. Le ali ia ua malingi lau tonto mo lo mātou uso Sitivi, ua maliu, i e tali le leia o ia i o loma. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai le alii, te le ngese lona tu asa, te le fo i lona alofa. Ia tātou tatalo. Le te mae ua mātou tu inantu lo mātou uso le Afioga Tiakono Sitivi i au a au, o mātou tā ofi foi. E toi whantu wina o ia i le aso ngā taanga. Fantasi mai lato uma na maliliu o ia ke riso. Ma o lai o ia fantasi ma ke riso e whaavavau. Le ali ie, whaafonga mai ia le mātou tatalo. E tali le leia lo mātou uso i parataiso. E whaamawhana i fo i mātou i le whantu antua ua mausali. Mātou te whaftaia i uma i ake riso. I le mawhtanga ma le au fio fantasi ma lo mātou uso e whaavavau. O la mātou te talo le nei i anatu i ake riso lo mātou walii. Ia whatasi le lima o tau. Ia whamanuia mai le tua ia i tātou umalawa i lona suafa pa ia. Le tamā, le alo, le anganga pa ia. Mai ur taulanga o tuia o tau ma le file mua ke riso. Aleluia, aleluia, aleluia. Le tuai whaatai. Aleluia, aleluia, aleluia.
au. Mapu ai nung tipo i mga valelele. Ia tātou tālu. Le li e Yesu Keriso lo tau to i tunga mau i aso tolu. Na e whapa i ina ai tunga mau. O i lato umma u whatu tua i lau whiu. E ui lava i le tanu mia o lato tino i le lele. A lo lato whamoe moe. Lato te muri muri i a te oe li koe tua. Ia mapu file mu. Lo mato uso. E tuangana. Le Afioga Tiakono Sitivi Faaofo i te tono le nei tunga mau. Se e toi whaatuina ia, o e lava o le toi tū ma le ola. Le ia Yesu, ia vai e lo mato uso. Le Afioga Tiakono, le malamalama o fonga i le malolo e fio ai, le whaavavau lava. Amen. Tātou tau sangana tele. Ia tātou tau sia. Lo tātou uso le Afioga Tiakono le uma lo tātou ri o Yesu Keriso. O le na whetalai mai o au nei o le toi tūma le ola. E whātu tua mai a tea. E ui lava i nauti. A e ola lava ia. Tangata ola uma o e whātu tua mai a tea. E le oti lava e o le whāwawau. Le i na e tangi le oti o la wola sa. E wha mawhanwhana mai a te i mātou whano noa. O la mātou o lenga lea le li e ma le whātua tua lava. Le li e. Na e whātu ina tangata o oti. E fo ina le ola e whāwawau. I lau mātou uso le Afioga Tiakono. O la mātou o lenga lea le li e ma le whātua tua lava. Le li e, na e fola i pangutanga salamo, lua te whātasi mai e le protesto. Ia whale lo mātou uso i le manuia o le langa. O la mātou o lenga lea le li e ma le whātua tua lava. Sa whata e le ina, lo mātou uso i le vai o le baptiso. Na whauina le suau o le orutanga. Ie whaofi a te ia le mawhitanga le aupa ia. O la mātou o lenga lea le li e ma le whātua tua lava. Le li e sa e whanga lo mātou uso i le tino ma le toto. Ie talia o ia le lau ai o lo malo le langa. O la mātou o lenga lea le li e ma le whātua tua lava. Tātou talo whātasi le talo le tātou. Lo mātou mai langi a whai alo suafa i o mai o malo. Whai alo whingalo la langi e pēr whai langi. E whai mai a te mātou i asu nei. Tātou mea ai tamu asu. E whamanu i a te mātou i a mātou sa. E mātou whai a mātou whamama i nāti. E whamanu mai a te mātou. Au fue tete i me mātou whasuso. Me lawe ai mātou mai leama. O ai o malo manama. Ato mani inga whaupauna. Amen. Ia tātou tālu. Le atua e whapea la moe. I le i o tau sanga i le mawailo o rofa muti vale. Se o mātou sanga mana tua. E po le o langa. Le aso fo i oti ai. Wana o lawo fio e sila fia. Ia teite ina i mātou e loa nganga po ia. I ala o le ami o tonu maala o ami o tua i o mātou o langa. Ia mātou au auna i lawo fio i tonu le mafutanga lau i e kālesia. Le whātua tua mausali, ma le wha moe mautinoa. Ma le alofa i tangata uma, mātou te uru atua i le fia o lo mano.
O la mātou o lenga le nei o lau keriso lo mātou wali I. Amen. O le fuefu e tutoe fo I atu I le fuefu. O tātou pese. Tomo tatu ainga malava fai ngā malanga le Afioga Tiakono Sitivi Soafo tama le ano malenga po ia. Amen. Mia lo malanga le Afioga Tiakono.